банклиздік төлемдер жүйесін өндірістік пайдалануға іске қосты. Бұл жүйе тұтынушыларға ыңғайлы, қауіпсіз және қарапайым онлайн төлем сервистерін көрсету үшін әзірленген болатын. Қазіргі таңда клиенттерге банкаралық аударымдар жасау сервис қол жетімді. Бұл аударымдар телефон номері арқылы жүзеге асырылады. Әрине, болашақта әртүрлі банктардың құрылғылары арқылы QR-кодпен төлемдерді жүзеге асыру және қабылдау сервисі қол жетімді болады. Бүкіл аударымдар банктардың қосымшалары арқылы қол жетімді. Аударымды жүзеге асыру үшін клиенттерге ақша алушының телефон номерін, аударым сомасын және ақша алушының қызмет көрсетуші банкын көрсету жеткілікті. Ақша бірден аударылады. Жүйедегі тарифтер қызмет көрсетуші банктермен өздігінен белгіленетін болады. Қазіргі таңда жүйеге 4 қазақстандық банк қосылған. Жүйедегі сервистердің қосылуы жайлы банктер өздігінен клиенттерге хабарлайтын болады. Болашақта лиздік төлемдер жүйесіне басқа да қазақстандық банктарды біртіндеп қосу жоспарланып отыр.